الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, иншаллагьу рахӀман, Аллагьас хъван батанани, нилъеца къаси бицине буго ХӀумайд апандиясул гӀумруялъул хӀакъалъулъ нилъер пикру гӀунтӀараб бакӀалдасан. Гьел чӀахӀиял чагӀазул бицун нилъер рагӀалде бахъунаро, нилъер пикруялъ, нилъер бетӀералъ цӀараб бакӀалдасан бицани гуронани, гьел руго чӀахӀиял чагӀи Аллагьасул вализаби, аварагасул ирсилал, аварагасул суннат жудуца бищун цӀакъ кколел, гьелда нахърилълъунел вализаби. ХӀумайд афанди, къуддиса сирругьу, Малачи Дибир абулев эмен, эсул кӀудияв гӀалимчи вукӀун вуго. 1868-абилеб соналъ гӀага-шагарго Малачи Дибирасе гьавула ГьитӀинав МухӀаммад дилан абун цӀар бугев васха. Уста ХӀумайд ГьитӀинав МухӀаммадил абулеб жо буго хоб. Уста ГьитӀинав МухӀаммад Дибириланги абулеб букӀана, щайгъо гӀемер гӀолохъана мехалъ дибирлъи гьабурав чи вукӀун батӀи-батӀиял росабалъ. ГьитӀинго инсудасан гӀелму цӀалула ХӀумайд афандияс. ГӀемерисеб гӀелмабиха, инсу цӀалун хадув Бакълъухъ, батӀи-батӀиял росабалъ, Гьолокь, гьебмехалъ Ракьуб, гьединал росабалъ ГӀасаб, гӀелму цӀалулевги вукӀана гьев чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабазухъ. Гьорив Ибрагьим Дибир, ХӀасан афандиясул, кинал нилъер чӀахӀиял чагӀазул гӀелмуялъул устар ккола Ибрагьим Дибир. Кутакалда бергьараб гӀелму бугев чи ХӀасан афандиясухъ цӀалана, ХӀумайд афандиясухъ цӀалана, ЯгӀсубияв гьесухъ вукӀана, МухӀаммад ГӀариф афандиясухъ вукӀана, ХӀумайд афанди, чӀахӀиял гӀалимзаби гьесухъ рукӀана, гьев гьорив вуго Ибрагьим Дибирасухъ. Гьев Ибрагьим Дибирасе ХӀасан афандияс хадуб гӀелмуялъул, загьираб гӀелмуялъе изнуги кьун букӀана гьев, цӀакъ бергьарав чи вукӀана гьев. Гьедин инсудацин абичӀого, гьитӀинав чи, мутагӀалимлъун вугев чи, ГӀасаса ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе, къуддиса сирругьу, гьесухъе уна ГьитӀинав МухӀаммад Дибир, ХӀумайд афандиха. ГӀабдурахӀман хӀажиясухъа вирдги босула гьес. Доб ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу, ГӀасаб дова мажгиталда мутагӀалимлъун вукӀун вуго, доб ХӀумайд афандиги дове вачӀарав чи, доб чӀахӀияца бицунеб букӀанаха, ХӀумайд афандиясги дов ГӀабдурахӀман хӀажияс вацгӀал ШагӀбанил МухӀаммадихъ цӀалулев вукӀун вуго ХӀасан устар, досухъеги дарсал росун вукӀанила ХӀумайд афандиясилан абулеб буго, дов ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе щварав дова вугеб мехалъ, дора чӀун мажгиталда ХӀумайд афандиги вукӀанила. Жеги ХӀусен МухӀаммад устаргицин ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе щварав чи, овгицин дова дарс цӀалулев вукӀанилан абун бицуна цере ругел чагӀияцаха. Доб эмен, гьитӀинго эбелги хун бесдал хутӀулаха ХӀумайд афанди, гьанже эмен доб Хунзахъ районалъул МочӀохъ росулъ вукӀун вуго Малачи Дибир имамлъунха, дове досда хадув дове ун доваги вукӀун вуго инсуд аскӀов цӀалулехъо. Гьанже занатӀе имамлъун витӀула, гьанже дов гьанив гӀолохъанчи, 15, 16 сон барав чи ХӀумайд афанди, ГьитӀинав МухӀаммад Дибир. Гьанже дове витӀулеб мехалъги ХӀасан афандияс аму, гъосда мун дове имамлъун ун лъикӀ гурищилан амуха. Дос витӀун вукӀанила дове занатӀеги лъанувги гьаму гъос имамлъиха. Гьанже гьагъав гьитӀинав гӀолохъанчи, лебалав чи вукӀун гӀелмуялъе, гьагъав ХӀасан афандиясул амруялдалъун занатӀаги лъанувги гъубаги имамлъи гьабунила ХӀумайд афандиясилан абулеб буго, къуддиса сирругьуха. Гьанже 20 сон эбелги гьечӀелъул, гьанже 20 сон бараб мехалъ оси хъизамги гьабулеб бугоха ХӀумайд афандиясе. Гьанже гьагъаб тадбиралда жиндир тӀарикъатги гӀелмуги цадахъ бачун, цӀакъ кутакаб гӀелмуялъе лебалав чи вукӀанила гъов. Доб хӀукуматалъул хисабасе бугеб заманалъ, большевиказулган рагъ бугеб гьадаб заманалъ, доб выселить гьарунилан абун, ЛъаратӀа районалъул Кьанадалилан росулъе дове рукӀун вугьал чагӀи дуре ритӀунха, хӀукуматалда данде рахъарал чагӀилан абун выселить гьарун. Дура ругеб мехалъ дура цо гьав гьечӀелъулха чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби. ругеб мехалъ, гъов ХӀумайд афанди тӀарикъаталъул чи вугелъул, гъов гьал гӀалимзабазда батӀа чӀун, жиндирго тӀарикъат гьабулев вукӀун вукӀун. Гьанже гьазул ккараб бахӀс дов нахъа рокъосан, дов МагьдихӀажиясги бицунев вукӀан дов дубаха, дов тӀоцебе рагӀанила жинда гъов маладецил абураб рагӀилан абун буго ХӀумайд афандияс. Гьанже дов нахъа рокъо жиндирго тӀарикъат гьабулев вугев ХӀумайд афандияс кьолев вукӀун буго гъозие гъоб жавабха. Гьадинаб пуланаб тӀехьалда гьадин бугилан абун. Доз ахӀулев вукӀун буго, вай, маладецилан абунха. Гьанже маладец абулеб жо щибдайилан абун, ХӀумайд афандияс гьаб тӀоцебе рагӀун бугила гьаб жо гьадинан абулеб буго. Гьанже гъоб гӀемерисеб ХӀасан афандиясулги божел букӀун буго ХӀумайд афандиясда, къуддиса сирругьу, гьав МухӀаммад ГӀариф афандиясе гӀемерисеб тарбия ХӀумайд афандияс кьун буго, гӀелмуялъул букӀа, гьандихъ мутагӀалимлъун вукӀа, гьагъаб божел ХӀасан афандиясул кутакаб божел букӀун, гьагъаб тӀарикъаталъулги кинабго жал нухде рахъинаризе рукӀине МухӀаммад ГӀариф афанди, къуддиса сирругьу, гьандихъе а, гьандихъе айилан абун дове витӀулев вукӀун вуго ХӀасан афандиясгиха, къуддиса сирругьу. Живго гӀамал-тӀабигӀаталъулъги гӀажаибго дол чӀахӀиял чагӀияца гъосда абулеб букӀун буго, гъоб ХӀасан ХӀилмил абулеб кинигиха, ХӀалимавилан абулеб къагӀидаялъ, гъосдаги абулеб букӀун буго, нилъер ГьитӀинав МухӀаммад афандиха, гъовго ХӀилми вуго гъов абун, гьагъадинав ХӀеренавилан абураб цӀар гъосдаги абулеб букӀун буго гъол чӀахӀиял чагӀияцаха. Къаддасаллагьу асрарагьум. Гьанже гьагъадин тӀарикъатги гӀелмуги цӀубарав ХӀумайд афанди устарзаби кколеб заманалъ, устарзаби ккун иналдеха, гъол чӀахӀиял чагӀи ккун иналде, тӀарикъаталъул тӀаде вахун вугелъул, доб заманалъ ХӀасан афандиясул заманаялъ рукӀарал чӀахӀиял муридзаби, гъозда гьоркьосеб бищун цебе ккаразасан вугелъулха ХӀумайд афандиги, гьанже гъоб ЯгӀсубиясухъе изну кьолеб мехалъ, ХӀумайд афандиги гӀуриса кӀудиялги киналго рукӀидалха гъура, гъоб чӀахӀияца бицунаха, Аллагьасда лъикӀ лъаларищха, гъоб ХӀусен МухӀаммад афандиясухъе изну кьелищилан абун, ЯгӀсубиясда дандбай дуца истихара гьабилан абун абулев ХӀасан афандияс. Гьав ХӀумайд афандиясухъеги ХӀасан афандиясги изну кьун букӀанила абулеб бугоха, гъовги цеве ккарав чи вукӀиналъ, ЯгӀсубиясухъе изну кьолеб мехалъ доре ахӀун рукӀидалха. ЯгӀсубиясухъе изну кьолеб мехалъ доре ахӀараб бакӀалда гӀумруялъ бищун гьитӀинав ЯгӀсубияв ккола, гъосдаса кӀудияв ХӀумайд афанди ккола, бищун кӀудияв гӀуриса кӀудияв ккола. Гьанже гьазда гьоркьосан ЯгӀсубиясда цӀар чӀвалеб буго, жиндаго цадахъ ХӀасан афандияс ккун унев вукӀиналъги, гьитӀинав вукӀиналъги. Хадуб ХӀумайд афанди толев вуго, хадуб гӀуриса кӀудияв толев вуго. ЯгӀсубияс абулеб буго, жив росулъа эбеде хӀалтӀи бищалда вугеб мехалъ, жинда ракӀалде кколаанила цо метер къахӀи вахъун лъикӀ гурищ устарасухъе. Заманги щун буго, инил абун жив къватӀиги вахъун, къачӀазе къачӀан, къехӀдерил кьотӀи ваккула дов, гӀестерил доб сородасан ваккулаго жинда, гьимулаго гьандихъа ГьитӀинав МухӀаммадил муридан чӀвалаанила, кида жив унев вугони кӀиялго цадахъ кколаанила кьотӀейилан абун, гьагъадин гьабун, я ахӀун гуреб, я хабар битӀун гуреб, гьагъадин кколаанила жал цадахъилан абулаанила ЯгӀсубияс. Ва амма жеги жодоца я кьобахун добехун къехӀдерил ракьалдаха, я гьитӀинаб, я кӀудияб чороклъиниги гьабичӀебилаха абулеб умугъоса. Киданиги какичури бихичӀила жодоца доб ракьалда тӀадилан абун. Ну, доз бихьанаха, гьанже гьаниб гьоркьоб ЯгӀсубияс абулеб, жинца доб гьоорибцин чан сордо бананиги, жив сордоялъ жал кьижичӀила какичури бихизехъин бугил, ХӀасан афандияс аскӀоб бугеб къахӀиб киб жодоца сордо базе кӀолеб жодода устарасул адаб гьабун. Гьоорибцин жал дура ругеб мехалъ, жодоца какичури бихизе толароанила устарасул, устар вугеб бакӀалда какичури бихи гьабулароанила, кваначӀоги чӀолаанила жал, устарасул адаб гьабунха, доба гъодинаб жо ккечӀо букӀинеха. Жододасан устарасул адаб теккелилан абунха. Гьединаб адабалдалъун гурунани щибниги жоги щолеб, адабалдалъун гурунани тӀадеги рахунеб жо букӀун гьечӀоха, диналъул вацал. Гьеле гьединаб кӀудияб, гьединаб кутакалда адаб гьабулаанила гьез гьесул ХӀасан афандиясулгиха. Гьанже гьадин, ЯгӀсубиясги ХӀасан-афандиги ккун арал 37-абилеб соналъ арал чагӀи, устарасухъе хадур арал чагӀи гъура Дербенталда, гъозухъги балагьун ЯгӀсубияс гъози тӀарикъаталъул вирдал олялги хисулел рукӀунелха. Гьанже тӀокӀал нухда муридзаби тӀуритӀулев чиги гьечӀеб хӀинкъараб заман бугелъулха, гӀадамалги жани тӀамулел, гӀалимзабиги арал, дагьниги бажари бугел чагӀияздаги Дагъистан тезабураб, Сибиралде гъолги ритӀараб заман бугелъул. Гьанже ХӀумайд-афанди, къуддиса сирругьу, кӀудияв гӀалимчи, кӀудияв макъамалъул чи, гъов ИчӀил ГӀали-МухӀаммад, къуддиса сирругьу, нижер дов дугъаса гӀасаса, гъовги макъамалде вахарав, изну кье щварав чи вукӀун вуго. Гъов ЯгӀсубиясул чӀужу ГӀаишатги, ГӀаишатил вац гӀадав хӀебда вукӀана дов, ГьитӀинав МухӀаммадилан абун, Къурбанилан гъосул васги вукӀана хӀебда гӀумру гьавулел чагӀи. Гъол гъуре рачӀараб мехалъ, ЯгӀсубияс гъосухъе кьолеб буго ижазалъул кагъат, гьаб эхеде босейилан абунха. Гьанже гъоб кинавниги чиясе ине ресги гьечӀелъулха, анани хӀукуматалъ жаниги тӀамулев устарзабазда хадуб. Гьанже гъол дагьал гӀагарлъи бугев гъодинал чагӀи ун, яги цоцӀав бажари бугев чи ун гурунани гъол гӀадамал хӀинкъараб заман бугелъул, вас эхеде гъоб ижазалъул кагъат, изну кьураб тӀарикъаталъул кагъат гъоз ХӀумайд-афандиясухъе битӀулеб, гӀасаб хъизамалъухъги, хъизамалъул вацасухъги гъозухъ бугелъул ИчӀал МухӀаммадихъ. Гьанже, рахӀимагьуллагь, къуддиса сирругьу, Къородаса ГӀабдулгъафурги, ГӀалилазул МухӀаммад кӀиявго кӀудияв Аллагьасул вали вукӀиндалха, цӀалазал цере ккаралха, магьдаб гӀелмуялъул рахъ ГӀабдулгъафур букӀун гьечӀоха, ГӀалилазул МухӀаммад гӀалимчи вукӀана кӀудиявха. Гьанже ГӀабдулгъафур гъол чӀахӀиял муридзаби халккун рукӀун руго ва туснахъалде арал устарзабазул хабар щиб бугони бихьизе букӀине рачӀинеха. Гьанже гьаб ГӀабдулгъафур нахъисеб къоялъ вачӀунев гӀасаве. Устарасул тӀехезе кинавги устарилан гьанже вугеб мехалъ, доз кьолеб буго ГӀабдулгъафурихъе гьаб кагъат, бачӀ-кьунаха ХӀумайд устарасул кьелан, жиб инилеб кьезилан абун, Къородаса ГӀабдулгъафурихъе кьун, ГӀабдулгъафурица ижазалъул кагъатги бачӀун, ХӀумайд-афандияс байбихьана муридзаби тӀуритӀизеха. Меселасул МухӀаммад-афандияс, къуддиса сирругьу, абулеб букӀанилан бицула чӀахӀияцаха. ХӀумайд-афандиясухъе Дибирасул МухӀаммадица туснахъалдаса кагъатги бачӀун, ХӀумайд-афандияс тӀарикъат битлъанхъизабун букӀичӀей анани, тӀубанго накъшубандиябги щазилиябги тӀарикъат лъугӀилаанилан гурила гьаниб ракьаласагойилан абун, Дагъистаналасагойилан абунила Меселасул МухӀаммад-афандияс. Гьедин ХӀумайд-афандияс байбихьана, диналъул вацал, гӀадамал битӀараб нухда тӀуритӀизеха. 14 соналъ унтун бусада, цохӀо гьумерги квералги гурони гӀадамазда рихьизе бегьулареб хӀисалда тӀаде жалги ран, кутакалда захӀмат ккун вугев устарас, кӀалтӀе гӀадамал рачӀараб мехалъ, лъималаца гӀагарлъиялъ къачӀалаанила гӀадамазда вихьизе бегьулеб хӀисалда. Гъудин унтунха. Киданиги унтун вугиланги абичӀеб, бусада гӀодовги вукӀун, гьагъаб къаркъала доба гьаниб цузе рес гьечӀогоха, гӀемерав гӀодов вукӀиялъ, гьабаб хьибил багьун, багьунил авла нилъеца гьан тӀаса унха. Довехун гӀодов кӀараб мехалъ добаб хьибил багьун, ругъназул черх цӀурав ХӀумайд-афандияс 14-15 соналъ муридзаби къабулги гьарун, гьел битӀараб нухда тӀуритӀана. Гьанже кӀалтӀе чи вачӀун вугеб мехалъха, гьадинав къачӀазе къачӀалеб, бищун хӀинкъараб заман, устарзаби ккун ун, хадуб цураб заманалъ ХӀумайд-афандияс гьедин нухда тӀуритӀана муридзаби. Гьанже гъоб киданиги жинда тӀад бугеб ругъуналъул гӀадамаца гьикъананиги, унтулей гьечӀо, жиндир щибниги къварилъи гьечӀо абун гурунани, кидани зигардулароанила. Цо нухалъ гъосул жиндирго гьаракь борчӀун буго Аллагьилан абунха унтиялъул кутакалъ. Гъос абунила жинца тавбуги гьабунани, жинда тавбу гьабизе малъейин вацагилан абунха. Гьедин Аллагьасде зигардичӀого, гьебмехалъ гьагъаб цо рагӀи Аллагьилан борчӀ нилъеца кидайила гьаб жо тӀаса унеб, кидайила гьаб унтудаса нилъ сахлъулел, гьаб жоялъ дун тезехъин гьечӀохъел абун нилъер букӀунеб зигара. Аллагьас Амма цоги нилъер букӀун, нилъеда жани гьечӀеб иманалъ, дун щайила унтулелин абунха. Гьав кӀудияв гӀалимчи, тӀарикъаталъул устар, гьагъадин гьабун, гъожо гьабунха. Гьагъаб къагӀидаялъ ккун буго гъосул унтиха. Гъолда щибниги зигараги гьечӀо. Цо къоялъ гьитӀинав гӀолохъанчи вачӀун вукӀун гъосухъе, гъосда гьел гьачӀогоха. ХӀумайд-апанди вукӀине кколев, ГӀабдулхӀамид-апандиха, ХӀумайд-апандиясе, къуддиса сирругьу. Гъов вачӀараб мехалъ гъос абун буго кӀудияб рохел. Жакъа жиндихъе вачӀанаха, гьанже лъагӀан жиндихъе вачӀинчӀев, гьанжеяса хадуги жиндаса лъикӀав жиндихъе вачӀинадайилан абун, гьедигӀанги лъикӀав чи жиндихъе вачӀайилан абун кутакалда вохун ватун гъов ХӀумайд-апандиясас. Гьав ХӀумайд-апандиха, ГӀабдулхӀамид-апандиясас, къуддиса сирругьу. Гъоб Сайфулла къадиясухъе, къуддиса сирругьу, гъове щвараб мехалъ, гъос кваназе, кванан рахъараб мехалъ, дугӀа гьабулеб мехалъ, Сайфулла къадияс лъабцӀул абунила дов ХӀумайд-апандияс гьабулеб дугӀаялъе, амин, амин, аминилан абун. Гъодин цоги гъолъ батилила абулеб букӀун буго, гъоб ХӀумайд-апанди кутакалда дугӀа къабулав чи вукӀун вуго. Гьагъаб жинда тӀаса Аллагьасда гьаранани, гьагъадин унти тӀаса Аллагьасул гурхӀелалъун, рахӀматалъун унти тӀаса босулес вугев чияс щибниги гьагъаб жоялъ гьарулев вукӀинчӀо гъос. Цоги нуха нилъер мугӀрузул росабиха, цӀад гьаризе рахъунеб мехалъ, цӀад гьаризе гьал магӀарде унеб мехалъ, ХӀасан-афандиги вукӀуна ва цадахъ чӀахӀиял гӀалимзабиги, ХӀумайд-афандиги. Гьанже гъоб ХӀумайд-афанди тӀамулев ва дугӀа гьабизе вукӀинеха. ХӀумайд-афандияс дугӀа гьабураб мехалъ, эхир щвелалде гъоб къоялъ кутакалда зарал гьечӀеб, гьарзаяб, гъорлъ босулеб, кутакалда гъоб цӀад балинаги абулев гъозул кутакалдаха. Гьединго гъоб цоги бакӀалда абулеб буго, гъоб ХӀасан-афандиги Дибирасул МухӀаммадги ккун ун вугелъулха, коммунистаз гъов рачун араб заман бугелъул. Гьанже гъол гӀадамал рукӀинаре, гьаб заман лъикӀаб заман букӀана, доб лъикӀ букӀана, гьаб букӀанайилан абун доб заманалъул хабар бицунебха, гъос абунила. Гьал чагӀияца нилъее кутакаб кӀудияб зарал гьабуна коммунистаца, амма ХӀасан-афандиги Дибирасул МухӀаммадги ккун иналдаса кӀудияб зарал нилъее гьаз гьабичӀилан абун. Гьез гьабураб заралалъулъе бищун кӀудияб зарал гьеб бахъана гьелде. ТӀокӀаб гьелдаса кӀудияб зарал нилъее щибха букӀин гьез гьабурабилан абунха. Гъоз реццулел ругеб мехалъ, нилъ кӀиявго устарги нахъе вачун тана гури гьел чагӀияц. Гьелдаса кӀудияб зарал тӀокӀаб щиб букӀунеб коммунистаца нилъее гьабурабилан абунха. Гъоб туснахъалда вугеб мехалъ, Дибирасул МухӀаммадихъе гъос хьитал, доб заманалъ гьанже гьечӀелъулха хьитал, цӀакъ къанагӀатал жал рукӀидал, гъоб кагъат буго гъобха, гъос ХӀумайд-афандияс хъвараб, къуддиса сирругьу, доб Расулихъе, ЯгӀсубиясул васасухъе, пуланав гьенихъе унев чиясухъе жинца хьитал ритӀулел руго, гьал хьитал нужеца гъоре щвезаре. Гьал хьитал гъоре туснахъалде щвезарейилан абун, гъобги ХӀумайд-афандияс ритӀун гьарур, жинцаго гьарур, гьандихъ гьаризеги гьарун ритӀарал хьитал рукӀун гъол. Цоги доб кутакалда ХӀасан-афандиясдехун рокьи цӀикӀкӀарав чи вукӀиналъ, цо-цо гьоркьор абулев вукӀана дов ХӀумайд-афандияс, къуддиса сирругьу, гьаб цебе бугеб гьаб гохӀ нахъе гьабузе нилъеда кӀолеб ананила, гьадаб КъахӀиб росу бихьизе букӀинилан абунха, устарасдехун бугеб рокьиялъ. Гьединаб кутакаб рокьи букӀанила устарасдехун, къуддиса сирругьу, къаддасаллагьу асрарагьум, киназул гьезул. Цоги доб Сасикьа ХӀусенги эхедехун вугел чӀахӀиял муридзаби рукӀиналха дова МухӀаммад-хӀажи КӀаратӀаса, дол гьал чӀахӀиял муридзаби ругеб дураса дол рачӀунеб мехалъ, дол гьанирехун рачӀунеб, дова ТӀахӀабуриса гъоркьеги рачӀун, Гьандихъегун гьаниб жанирехун сверараб мехалъ, дол чагӀи цоял устарасул вугеб бакӀалъул ракьалъул тӀалаб гьабун, адаб гьабун, ракьалда хӀодо-хӀетӀе чӀезе букӀине, хьитал рахъун рачӀунелги рукӀун руго муридзаби ханир цо-цо чиясул пикруялда букӀинаха. Гьадин кин букӀина амуха, жеги бицунеб букӀанаха чӀахӀиял чагӀияца Сасикьа ХӀусен гӀадинал дол муридзаби, дол чӀахӀиял муридзаби, дол чагӀи гьадин Гьандихъе щолеб бакӀалдасан накабазацин рачӀун рукӀанилан абун, ХӀумайд афандияс данде чагӀи ритӀулел рукӀанила гьезда, имаха тӀаде гьедин рачӀунгилан абун, цере чӀун доз букӀине тӀадеги рахъинарун рилълъанхъизабулел рукӀанила гъол муридзаби. Гьеле гьединаб къайдалъ букӀанила гъоб ХӀумайд афандиясул дол чагӀияца гьабулебха, чӀахӀиял муридзабаца гьабулеб адабха. Гъоб цоги цӀакъ берцинаб къайдалда хъвараб кагъат буго гъоб, Туснагъалда ЯгӀсубияв хвараб мехалъ, ЯгӀсубиясул, дибирасул МухӀаммадил дозул лъималазухъе хъвараб ХӀумайд афандиясул кагъат бихьана дида, цӀакъ берцинаб къайдалда жиб хъварабха. Доб къутӀбул балаилан абун абулеб букӀана ХӀумайд афандиясда. Гъоб цӀар гӀадамазул бугел къварилъалаби, ургъелал жиндего цӀан, гӀадамазе бугеб пашманлъи, къварилъи жинца баччулев чи абураб цӀар букӀанаха ХӀумайд афандиясда абулеб, къуддиса сирругьу. Ну, Балха КӀудияс, къуддиса сирругьу, хвараб бакӀалда абулеб буго, ХӀумайд афандияс абулеб букӀараб жоха, сардил бищун хирияб гӀуж радакье гӀуж буго, радакье гӀуж нужеца 100000 амунги, 200000 амунги зикраби, рекӀел зикри гӀемер гьабичӀого тоге, гьеб рекӀел зикри гӀемер гьабизе бищун лъикӀаб гӀуж радакье гӀуж буго. Цоги абулеб букӀанилан абун хъвалеб буго Балха КӀудияс, ХӀумайд афандияс абулаанила, нужеца дуниялалда гӀемер гьабулеб жо хвалда цебеги гьабула нилъеца гӀемер, хун тӀаде рахъараб мехалъги гӀемер гьабула. Нилъеца дуниялалда гӀемер гьабун лъикӀ гьечӀищ зикраби хвалда цебеги гьабизе букӀине, гьеб мехалъ Аллагьас тӀаде рахъинарураб мехалъги нилъ гъолда даимлъараллъун рукӀине абун абулеб букӀанила ХӀумайд афандиясилан абун хъван буго Балха КӀудиясги. Гьеле гьединаб къайдалда бищун доб нижер гӀисдерил устарзаби рукӀан, мисал, дибирас МухӀаммад вукӀа, доб туснагъалдаса нахъе виччалев вукӀананиги, гӀарзал хъван кӀиабизе жанив ун, жанив витӀунги нахъе виччачӀониха, виччагилан абун хъванги дов дова хутӀанаха. Гьанже Гьандхъадерица букӀа, дура аскӀов вугев росулъа, мухъ вукӀанила дова бигавулилан абула ГӀабдусалам абун дол чагӀияца устарасе кӀвараб кумек гьабунила. Доб КӀаратӀаса чи вукӀанила дова НКВД-ялъул хӀалтӀухъанха, нилъер къахӀиб рекъон бугеб мехалъ, цо къоялъ дов вачӀанила Гьандихъе, Гьандихъе вачӀун дос абунила, гьав чи, гьав ХӀумайд, ГьитӀинав МухӀаммад щив гьавулев вугилан абун. Щиб, вац, гьес гьабила, гьеб унтарав чи вугилан абун абун гъол чагӀаца. Гьеб унтарав чи вукӀананиги, ЦӀоралъул мугӀрудасан байбихьун гьаниб гьаб Дагъистаналда жаниб гьес килищ хьвагӀанани, гьесда хадув вилълъунарев чи гьанив гьечӀо, гьев кутакав чи вуго, амма живги гьав хӀукуматалъул хӀалтӀухъан вуго, гьесие зарал гьабулев чиги дун гуро, бажарараб къайдалъ гӀадамазда цебе цо балъго, гьединаб берцинго бачейилан абунха. Гьедин гъол хӀукуматалъул чагӀацаги гъоси гьединаб кумек гьабунила ХӀумайд афандиясеха. Ну, цӀакъ хӀинкъараб заман, цӀакъ хӀинкъараб заман, устарасда хадуб туснагъалде арал чагӀазда щай нуж арайилан абун нахъисухъе ахӀулеб заманха. Унел ругилан абун лъиданиги абизе бегьулареб заман, гьеб заманалъ гьабуна ХӀумайд афандияс, къуддиса сирругьу. ГӀадамал битӀараб нухда тӀоритӀана. ГӀелмуялъул рахъги цӀакъ кутакалда тасаввуф гуреб, гьадинго гӀелмуялъул рахъги цӀакъ дагьалда бергьарав чи вукӀунав ХӀумайд афанди, МухӀаммад ГӀариф афандиясги, цебеги бицана нилъеца, МухӀаммад ГӀариф афандиясги об гӀелмуялъул дарсал мусаги мухӀканго гӀемерисеб жо ХӀумайд афандияс малъараб буго гъосда, инсуца гъосда аскӀо айланги абун малъараха. Гьале гьединаб къагӀидалда гӀадамал битӀараб нухдаги тӀоритӀун, ХӀусен МухӀаммад афандиясухъе изну, ижаза ХӀасан афандияс жинцаго гьабураб букӀиндалха, гъов гӀумру халатав вукӀун, гъов кӀудияв вукӀиналъ ХӀумайд афанди цебе гьабизеги ккун, гьединаб тадбир-низамалда ана гьел чӀахӀиял чагӀазул гӀумру. Аллагьас гьезул баракат-шапагӀат щваги нилъее, гьезул даража-макъамги тӀадегӀан гьабеги. Гьанже нилъ нухда тӀоритӀулел нилъер чӀахӀиял чагӀазул аскӀо нилъ къабулалъунги гьареги, гьезие Аллагьас гӀумруги кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь ва баракатугь.